Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada syedara-syedara lôn mandum, khusus jih awak peunitipan dan awak parkir. Pada saat nyoe tanyoe keu beurada bak buleuen Safar. Nibak buleuen nyan na kheueh geupeugah lé ureuëng tuha nyan buleuen nyang seu. Nibak buleuen nyan teuh keujadian-keujadian nyang hana tanyoe inginkan. Ureuëng beungéh-beungéh keudroe meunan. Maka jih tanyoe dalam tajalani tugaih nyoe harôh mawas diri bacut. Beusopan-sopan ngon jamaah-jamaah nyang trok keunoe, kareuna tanyoe hana tateupeue awaknyan dari pane trok. Dan hubungan tanyoe sesama pekerja nyoe tatingkatkan keuharmonisan jih. Tanyoe keudroe-keudroe dalam tapeugah haba keuseuharian tanyoe dalam mulod bék beureulebihan, wajar-wajar saja. Kareuna nyoe buleuen nyang hana jeuet, tanyoe mandum tamawas diri that bacut. Mari kheueh sama-sama tanyoe tapeujeuet rasa keunyamanan dan keuamanan keupada peungunjung-peungunjung nyang geujak bak teumpat tanyoe nyoe, dan keuharmonisan antara sesama pekerja. Nyang kheueh nyan mantong mungken nyang jeuet lôn sampaikan di buleuen nyang hana jeuet nyoe. Seumoga beumanfaat bagi ulôn tuan pribadi dan awak droe mandum. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.